Ahile, tujingkah Pathen in damna phat pha eipeuvin, khosung vengsung, ana gamlou, thuboi le boi ima umlouva, tuni acholdo ni laiya houin a kikhom thei a, Pathen umpina ichan jal un hitobang phat pha eipe Pa Pathen chu loupina chang hen lang. Tuni hin Christmas ahung nai tah toh kilhonin, Christmas message iti ding ham, Christmas mang dinga phatea ina kigot lo theina dingun kalungthima hiche tobang message hi seidoh teitei ding ti hi kalungthimin Pathen Lhagao in eihetsah jong hintin, tuni hin ana ngaikhom u hitin. Kum le lha ho ahung kihei in, January a konin lha hiti chun ahung che, ahung che un. Tukum hi lockdown kum ahi kit in, lha tamtah chu noma zalen tah nidang banga kilhale theilou ahin, chapang ho jong school kailou tamai ahiuvin, chule houin kikhop jong chu, tumasang jep a chu ahung kihon thu ahin, atamjo chu khopi sung, town sung ho, houin len ho chu koima akikhom pon, thinglhang jep, khoneo jep ho, ahilouleh khopi a kona gamla jep ho vang chun kikhopna ho chu ana nei thou nan. Chun Pathen in damna eipeuvin Christmas season December jong ahung hitan, mun chom gam chom a cha le nao ahilouleh khol gam a um hon jong December lha hi inlang kinungle phat dan in ana nei jiuvin, nilhang kai a vaikon ho inlanga kile kit bang un, kum hung kichai ding December lha hi phat le Christmas lha jong ahin, pahcha pahbung ho, Christmas pah ho, chule hiche ho hi hung pah in, lunghel jong um in, alen hon jong aneo laiya Christmas ding kon phat le hiche ho hung pah ji dan ho chu amu le, phat chesa ho, neo lai ahilouleh iti sei ding ham, phat ana chesa ho chu ageldoh in, nu le pa kikhen ta hon jong, nupa kikhen ta ho, ucha kikhen ta ho, mitlha in ahung lang jin ahi. Chukit phat le minu mipa in jong tuchung Christmas hi kikim teitei ding tin, mun chom gam chom a um ho jong achateu chu akou khom jin. Hitibang hin adeh in eiho Christian te dingin, hiche nikho hi ngalel umtah khat ahin. Chuchun hiche nikho hi ahilouleh hiche Christmas season iti ding ham, Christmas lha ho hi, Christian te dinga jong, eiho dia, eimi lang ho dinga jong ngalel um mama khat ahin. Tuni hin Christmas hung lungpai ding ahitah toh kilhonin, Christmas chu iti iman diu ham ti thupi ana sei hitin. Christmas hi Bible a hin Pakai Jesu Christa apen thu hi chu akimun, anikho kisei pon, Christian masa hon jong ana mang pouvin, Pakai Jesu Christa seijui hon jong Christmas ahilouleh Christa penchan ahilouleh a birthday ti ho jong hi ana mang pon. Ahinla Christian lamkai ho, Roman Catholic, amaho Christian, amaho bou bou in vannoi in apoh lai u chun, anikho hi iti hung kisuhtoh ham, hiche nikho hi akimangin, vannoi pumpin akimang tan. Hiche chu thilse jong ahipon, ahinla amang theilou hon jong, manlou jong chu akhoh pon. Mi loikhat chun Christmas hi sin ati jeng un. Christmas man hi chonset ahi ti top jeng jong aumun. Christmas manga kisempha a, hiche kum a chun Christmas amanna chun ama hi apengthah in, ahinkho kikhel in, ti jong hi chu mu ding hi chu atam behseh pon, ken kana he behseh pon. Ahinla Christmas akimanna a kona chekhel tamtah jong hi aum kit in. Tuni hin, seithei chan sei tin. Christmas aphatna jong sei utin, aphatmona jong sei utin. Ahile, hiche hi Christian te dinga Pakai Jesu Christa ahung pen geldoh kitna le Pakai Jesu Christa huhhingpua ahung pen hi, ikipana jal uva hiche hi kimang ahin. Ipi hile, Bible ikingapna dingin, Luke bung 2 chang 9 apatin chang 11 chan ana sim u hite. Chuin veuvin, Pakai vantil khat akom uva ahung dingin, chule Pakai loupina chun akimvel u asalvah jeng tan ahi. Hichun amaho akicha tange jeng un ahi. Chuin vantil chun ajah uva, kicha hih un, ijeh inem itile veuvin, keiman mi jouse a dingin hachangpa a kipana thupha chu nangho kahin pohpeh nahiuve. Ajeh chu tunin nangho dingin David khopia huhhinga khat apen tai, amin chu Pakai Christa ahi. Chule hiche hi nangho dinga melchihna ahi. Nanghon naosen pona kijel a, janan kong sunga lum nagamu dingu ahi, ati. Chuin phulou halouvin vantil chutoh vanmi janel honpi hung amun, Pathen avahchoiyin, Chungnungpena Pathen loupi hen, chule leichunga miho lah a chamna le alunglhaina um hen, atiuvin ahi. Kidang tah in Pakai Jesu Christa hung pen dingin vantil ho chun kipana la ahung sal in ahi. Athusim hi kumseh a isei u. Chule Christmas season teng hile, mi atamjo in Pakai Jesu Christa hung pen thudol ho, ahiloule magazine a Christmas sermon kiti ho, ahiloule YouTube dunga Pathen thusei ho, Christmas thusim ho tamtah ina ngai diu ginchat aumin. Ken jong kana ngai jin, kana sim jin, nanghon jong nana ja diu ahin. Caesar Augustus lengvaipoh lai chun, ama chun Rome gam jouse a lengvai apoh laiyin, Rome te chun Jerusalem, Judah gam ho jouse jong vai ana poh phat u chun, ama khopi langa min sut ding ti ahi jeh chun, Joseph te ho jong David chilhah ahi jeh u chun, David khopi Bethlehem a chun, min sun dingin thupeh aum tan. Tia chun che ngei ngei angai tan, mi tamtah hiche khopi lang jon chun Judah mite ho chu ache tauvin, hiche lai a chun Joseph in ajihol Mariam chu akipuiyin sangan chunga acheuvin, ama chu agai hamset, nao nei ding pon kinai lam ahitah jeh chun, ol ol in acheuvin lel tah in agalhung tauvin. Amaho alhun masang chun, mipi kholgam a kona hung ho chun, hiche khopi sunga chun, jinlhun in ho jouse chu alo dim tauvin. Amani nupa chu genthei le lel tah a um ahi, hiche phat laiya lamlen ima jong akisuh um hih laiyin. Chulai a chun ahung gei lhonin, hijongle mihon ahet telou, ama a ding chun, amani ding chun, kipana, vantil hon aumpi in, lungthim kipana, mihem in apeh theilou, van kipana chun adim lhonin. Hitichun ahung un amaho dingin mun aum tapon. Imu bang un, chuphat a chun, gan an pehna mun a chun ama dingin, mun umsun chu ahi mai tan. Pakai Jesu Christa chu leiset a ahung pen ma hin, vanmi janel, vantil te lamkai pipu, aloupina chu vantil ho chun atheng, atheng, tia, aloupina chu avahchoi chim lou ahin. Ahinla ama chu Leiset mihemte chonsetna lhua Satan noiya uma tonsot a thi ding ahi chu agelkhoh le angailut behseh jeh chun, ama chu mihem a kisemin, noilut in mite musit le mite a dinga noinung tah a hung kisemin, hitichun nang le kei jong Pakai Jesu Christa huhhingpua kisan a, ama chu ilungsung uva ipensah kit uleh, nang le kei in jong Christa khonung chu ijui uva, genthei hahsa hijongle, nikhat ni tengle Christa nungjui ho jo tengle vangam a iche kit ding ahi ti chu hiche lai hin eimusah un. Hiche lai a chun thempu, Juda ho lamkai ho, Pharisee ho, dan thusun ho, ahilouleh thutanvai ho ho chun Christa lamto ding chu akigo pouvin ahi. Ahinla huhhingpu chu hung vah ding ahitai ti chu themgaote lekhabua kon chun ana jauvin. Amaho chun Pakai Jesu Christa Messiah huhhingpu chu ahung tengle milal milen ahilouleh loupi tah a hung ding chun ana gel u jong hi maithei. Hiche Messiah chu naosen a hung pen a, ganin a, noinung tah a, lom tah a hung pen ding chu ana ngaito kha pouvin ahi. Chukit phat le Pakai vantil hon huhhingpu hung pen ding phat le seipeh ding tia avel vel lai u chun alungthim u jong ana hong pouvin ahi. Hiche hi ingaito ahile, tunin hou lamkai, houbung mi, ahilouleh gambih lamkai ho, ahilouleh office langa tou ho, houhil Pharisee tobanga loupi tah a um hon jong, Juda te ho, Pharisee ho, dan thusun hon alungthim ahong louva Christa hung pen ding thu ana hepha louva, ahilouleh ana gelpha louva, vantil hon jong seipeh ding tia agel lai uva seina ding mun umlouva, alungthim pelou tobang in tuni hin kium kha kit thei in. Tuni hin Pakai Jesu Christa chu avel a hung pen kit ding thu kisei tapon, mo a Christmas iga man thu ahin. Tunia Bible a imu chu Pakai Jesu Christa chu loupi tah a, mithengte puiya hung kit ding ahi ti hi Bible a imun. Hichun Pakai vantil chun alamkai pau, atheng e, atheng, tia avahchoi chimlou pau, Michael ahilouleh vantil pipu lamkai jingvalpa chu leiset a hung pen ding, van khopi a dalhah ding chun angui un, akap lhagam tauvin. Chun alhalel mama un. Tichun amaho chun van khomol chan ahung jui tauvin ahi. Khosung khat a nungah ham, gollhang ham ahilouleh ingaitah u, khosunga jong nungah chingdom le houbung sunga manthei dom a ihet u hi, kholgam la jep a jinei ding ati a, lhahdoh ding iti tengle, khosung khanglai mite hon jong ama lhahna a la sah ding itiuvin la ijil un, ilhalel mama un. Van mipite hon jong la ngeitah ahin sauvin, ahin jil un. Ala chu hoilai a, koite koma kisa le pha ding o, koi ham huhhingpu hung pen ding tia ngah lel tah a thil jing hi um kha ding o, atin. Hou lamkai ho avil un, hou lamkai hon ana sah pouvin. Dan thusun ho hin, Pharisee ho hin, ahilouleh leng ho, milen milal ho chun Christa hung pen ding lam ngah lel tah a thil jing aum poi. Hiche lai chun mi noinung pen, min ia agel lou, kelngoi ching ho, jan seh le akihou un, amaho atao khom jin, huhhingpu Messiah hung pen ding chu itih le hung pen ta ding o, tin. Huhhingpu Messiah hung pen ding tengle nei seipeh un tin amaho chun atao jiuvin. Pathen lang chu galdot in jan tengle ahsi lang ho aveuvin, Hiti chun kelngoi achen nau chun, huhhingpu Messiah Christa hung pen ding thu chun akihoulim jiuvin, khat le khat akitilkhou jiuvin ahi. Hiche jan a chun, kidang tah in, phul gam a kelngoi ching ho koma chun, vantil khat ahung kilah tan, hiche vantil akilah chun, akimvel chu avah seng sung jeng tan. Hiche lai chun, amaho chu kidang asauvin, akicha tauvin, vo, kicha hih un. Kicha hih un, ijeh inem itile, veuvin, keiman nangho mi jouse dingin hachangpa kipana kahin pohpeh nahiuve. Tuni hin, nangho dingin, David khopia huhhingpu khat apeng tai. Amen. David khopia huhhingpu khat apeng tai. Amin chu Christa chu. Nidang laiya nana ngah lel mama u, nana thil jing u, nataonau chu Pathen in nasanpeh tan. Amaho chu cheuvin lang gavil tauvin, ama chu pon nem a kitom, ganhing konga kisel atin. Hiche asei jou jou chun, van mipi janel chu ahungin, ahung kilah in amaho koma chun, la ngaitah, van la ngaitah chu, van mipite chun ahin sa tauvin. Chuin, phulou halouvin, vantil chutoh, van mi janel honpi ahungun, amun, Pathen avahchoi un, chungnung pena Pathen loupi hen, chule leichunga miho lah a chamna leng hen le alunglhaina. Leichunga alunglhaina mite koma chun chamthu leng hen, tin. Kidang tah in la chu ahin sam in, akipah mama tauvin ahi. Ti hi imu uvin ahi. Tuni hin, chia imu thei ding le ijah thei ding chu, Pakai Jesu Christa chu hung pen kit ding ti hi Bible imu tapon. Bible a ikinepna um chun chu, Pakai Jesu Christa chu ama tahsan le ama kingai a, ahinkho pumpi Christa dinga kikatdoh a, Christa hung kitna ding thil jinga, Messiah Christa hung kitna ding galdot jinga, lamdih a dinga, iti tale Christa hi ahung kit ta ding. O, Pakai, na vantil sim jou lou toh, vanlai jol a mei chunga nahung tengle, keiho jouse jong khatcha kidalha umlouvin, neipuiyin, neila teitei in tia, Messiah ahinkho kisuhtheng a, Christa hung tengle, tao jing, Christa hung kit tengle avantil hon, alon khom lah a jao tei dinga, thuma tao jinga, Messiah ahinkho kisuhtheng jing ho chu, Christa hung tengle, amaho chu la ding. Vantil te ho chun, la ngaitah, la ngai chungnung chu sahna ding, umdan chu Jerusalem jong agavil u hi maithei. Hijongle, koima ana galdot umlou jeh chun, mi noinung pen amahon ijat ana gel lou ho, gamla a, phul lah a, ganching ho koma chun, vantil la ngai chungnung chu ahung kisa tan. Amaho chun huhhingpu hung pen kipana chu achang un, tichun akelngoi ho adalha uvin, huhhingpu penna lam, Bethlehem lam jon a chun ache tauvin ahi. Tunin, nang le kei jong, kelngoi chingte banga, Christa hung kitna dinga hi, tantih neilou a, ihinkho kisuhtheng a, itao jing u angai tai. Amahon jong, Christa hung pen ding, Messiah hung pen ding thu chu agel un. Chuchun ache tauvin, amahon jong, phul lah a, gan achin nauva, Pakai vantil ho hung kilah a, chungnung pena Pathen loupi hen tia, vahchoi la ngaitah hung kisa ho chu, asei u le, Mariam Jesu Christa nu chun kidang asa in, ahung pui in ding kona vantil hon aseipeh. Chukit phat le, ijakai jouse chu ageldoh in, achapa chu, kinepna lentah anei e ti thu mu dingin aumin ahi. Hiche lai chun vantil ho chu, la sah jou chun alom chang chun hiti chun vah pempum chun ache tauvin. Hiche lai chun, Pathen in huhhingpu Messiah hung pen ding hi vannoi miching mithem ho hetsah ding ti lungtup jong chu ana nei hintin. Chuphat a chun, amaho chun, chunglama ahsi chungchang thu ho jong chu ajil un, aphut un, kidang tah in, nidang laiya ana mu ngailou u ahsi vah tah khat chu amu uvin, chuchun amahon asim un, angaito un, Messiah huhhingpu vannoi leiset chonsetna ho huhdoh dinga hung ding ahi thu ho ahin sil u toh, hiche ahsi kidang tah amu phat u chun, sulama miching ho chun hiche ahsi chu ahin jui tauvin ahi. Hiche ahsi chu ahsi mong mong hilouvin, kelngoi ching ho koma kilah ahsi lompi, ahilouleh vantil lompi ho chu ana hiuvin ahi. Amahon hiche ahsi vah tah chu sulanga konin ahin jui un, ahin jui un, hiti chun Jerusalem, Juda gam chu ahin jui lut tauvin. Amaho ginchat dan a chun Juda te Pathen namlhen, amaho a kona hung peng ding ahi ti chu ahilouleh Israel Pathen namlhen ho koma, hiche phat a chun Jerusalem a chun alut tauvin ahile. Amaho jong geltoh sese louvin Herod kom chu agalhung tan ahi. Chuphat a chun, hoiham Juda te leng hung pen ding chu, sulanga konin ahsi kamu uvin, amaho chibai buh dinga hung kahiuve, ati tauvin ahi. Chuphat a chun, kidang asa tan Herod chun, itobanga thil um thei hitam ti chu agel in angaito in, ama dinmun hin lo kha ding, ama hin khel kha ding ham ti lungthim chun, setna lungthim chun anei tan. Juda leng te hung peng ding chu kei eidou ding ham atin. Hiche Juda te leng hung peng ding ati chu vannoi huhhingpu hiding ahi lam chu ana gel pha hile, ama dinga kipana mama hiding in. Chuchu hilouvin, hiche ahsi jong chu ahin jui pen u chu, Minbu Number bung 24 chang 17 a chun, Balaam chun Israel te gaothap dinga Balak in atil lai chun, Balaam kamsunga chun Pakai Pathen in thu akoi in, Israel nam a kona ahsi kidang tah Jacob sun a kona ti chu hiche hin, Jacob a konin ahsi khat hung lamkai intin, Israel a konin lengtenggol hung pengdoh inte, tia kisei chu ahedoh tauvin ahi. Solam miching ho chun ahsi ahin jui phat u chun, hiche number a ana kisun ho, Jacob a kona ahsi khat hung lamkai ding, Israel a kona lengtenggol hung dingdoh ding ti ho chu ana simdoh un. Chuche chun amaho chun Jerusalem chu ahin jon jeng un ahile, kidang tah in amaho chun ahsi chu phatea ahin jui ham iti lai in, amaho chun ahsi chu veta louvin, amaho lunggot le tahsanna chu Jerusalem chu lut jeng u le, Herod chun ana jah phat chun, Herod chun, kintah in, hitobang hi thil um thei ding ham, atin. Juda, ahilouleh Israel thempu ho, hou lamkai ho chu akou khom tan ahi. Chuchu Matthew bung 2 chang 2 a pat chang 5 chun hitin asei in, Leng Herod in chuchu thu ajah phat in alung ajing tan. Chuphat in thempu pipu ho le dan thusun ho chu akhom in, Christa hoiya hung peng ding ham tin adong chil tan ahi. Chuin amahon ajah uva Judai gam a Bethlehem a peng ding ahi tin themgao in ana sei ahi ti ahil uvin ahi. O, hiche hi gelkhat tah ahi. Hou lamkai ho, dan thusun ho, thempu ho chun iti dan a ana gel phalou hi uva. Lengpa chun umdan chu ga kisei pap jep nalai le, tenggol kipat a hoilai a peng ding ham Juda te lengpa chu seidoh, na seidoh lou le, mol naneh diu ahi, ati hi maithei din katahsan in ahi. Chuphat a chun lekhabu chu akeh un, ahin phet un ahile, O nang Judah khopi, O nang Bethlehem Judah khopi lah a naneo pen poi, nanga konin vaipo khat hung pot ding ahi, ti ho ahin simdoh phat in, Ei, lekhabu hitin asei e, Bethlehem a hung peng dingin asei uve, ati tauve. Lengpa, Gentile mi Pathen helou pa chun moltum apat a adoh ahile, lekhabu aphet ham u chu. Tuni hin, nang le kei in Pathen thu, thil hung soh ding, themgao hon ana sei tamtah um in. Hiche ho hi, Pathen helou hon, thil hung soh ho chu mu phat le, nangho Christian te Bible a iti kijih am, iti um am, Pathen kiti mu, kiti um e, anti teng le, Christian ten kivepi. Tuni hin, gou thil inei u hi. Israel chate thempu hon jong, themgao ten ana sei ho, Messiah hung pen ding thu ho, kichen tah ana sei ho chu, ana sim lou, ana helou. Amaho chun, Messiah hung pen ding lam ho, Bethlehem a hung pen ding lam ho chu, ana hai mil u, lengpan tomno hile helou ding ahi. Tuni hin, nang le kei in, Jesu Christa hung kit ding thu, mitheng kilhen ding thu, vannoi a thilsoh ding thu, leiset le thunga, asunga ijakai jouse akah vam ding thu, ajat jat Bible in eihin, hiche ho hi don louvin i um kha ding ham, ti hi, tuni hin i ngaito. Chuphat a chun, chingthei tah in Herod chun, O, nangho Jerusalem dalha in, Bethlehem lam jon in cheuvin lang. Hiche lengpa chu ahung pen a, chibai ken jong kaboh theina dingin hung kile kit un lang eiseipeh tauvin, atin. Chuphat a chun, O, ina bolkhel u hi o, tin. Jerusalem a kona hung pot uva, chunglam avet lai u chun, ahsi chu amu kit un, hiche ahsi chun apuiyin, Bethlehem a chun apuilut tan ahi. Chuchun sana, bego, mora, amaho chun ahsi kidang tah khat amu uva, ahin jui u, huhhingpu hung pen thu a chu amu, agamu uvin ahi. Tunin, inei igou ho, nang le kei in jong Christa hung pen thu a ipeh uva, ilungthim kot ho ihon uva, tuchung Christmas hi nidang lai, hun dang lai a Christmas bang louva, vantil Daniel sim jou louvin kipana la sah ding ahol lai uva, khola ganhing ho jing bou koma asah bang un. Tuni hin, hiche Jesu Christa huhhingpu chamna lengpa apen hi, kipana nanei a, chamna nanei a, Pathen thu banga, tuchung Christmas hi hinkho kikhelna le Christa chu nanga apen a, Christa mel dihtah namu theina dingin, tuni hin lungthim in ngaito in. Eiho Christmas mandan hi phattea ingaito tengle, Pathen lunglhaina hilouvin, Pathen lunghanna joh ahi kha dem ti ngaitona hi nasatah in einei jin. Miho phatea gel ho a ding vang chun chu lungthim natna jong um maithei ahi. Ahi chu, eiho Christmas mandan hi giltah in kigel kha louvin, vannoi nopna, culture khat, ahiloule festival khat dan a ana kinei jin. Eihon, Meitei hon jaosang ahung um phat le, kichatna khat inei un. Kivah le ngam, kivah le ngam lou, kin khat um jong le, jaosang toh kinai behseh, jaosang kichai lang le himai hen, jaosang masanga, tin, ina sei un. Ijeh a jaosang chu ikichat thim ham tile, vale nom, nop umlou, ajeh chu sumdong tangbal. Tulai in Christmas iman ding u jong hin sumdong atam kit tan ahi. Christmas hi aphalang jong umin, aselanga mang jong umin, themkhat gasei leng, koiham in ingaima louna ding un. Christmas ahung lhun ding teng le, highway iting tan un, lamlen ikha tan un, donation itiuvin, nupiten sum ahol in asum a, khanglaiten sum ahol in asum a, chapang hon sum ahol in asum a, Khao ijan un, donation itiuvin, gari kham un. Cheng 10 eipeh u le kinom pon. Donation chu min cheng 10 eipeh le cheng 20 eipeh jongle, akiphalna khamkham u chu kipah tah a lah ding ahin. Gari hoi jep ahi ahile 50 hilou le kinom lou, 100 ahilou le kinom lou. Jat dang ho hin Christmas iman ding kon uva, lamlen a lhai le hi kicha loi jong um ahive. Chuteng le sum le pai ikihol un. Ipi a iman ham tile, nomtah a eiho kilol bolna ding. Ahilouleh, eihon Christmas hung lhun ding teng le, Christmas carol itiuvin. Gari kipat un, ilhai leuvin, mai mai sam un, speaker kipat un, la ilhauvin, ilam un. Hichea lam a thanom ho hu adehset a, jukham ho itam jo kit un. Chuchun jat dang kol le vai ho, Meitei, ahilouleh non-Christian ho, kol ho toh, lampi a hung kidel, hung kina, idimset kit un. Tunin Christmas man u hi, vannoi mite mandan, koipa thusei ham hile, na Christmas man ho jong hi, thilha thanopna ding bep in namang jiuve, ati. Chutabang chun tuni hin iman kha uvam, ikingaito ngai e. Min Christmas ahung ding teng le, chamna lengpa hung pen ding ati le, midang toh kicham a, midang toh kitoh a, midang ho thilpeh peh a, solam miching te hon jong thilpeh peh banga chu, genthei chaga, Pathen in damna eipeh a, tukum kum lhung keiya Pathen phattheina hijat kachan a tia, chaga genthei neilou ahilouleh, Christian chan ti hi hijongle, jat dang ho koma, huhhingpu kipana, huhhingpu chu chamna lengpa ahin, vannoi leiset chonset pomang dinga apenna ahin tia, amaho chu thilpeh gift ipeh u le, amaho chu, o hitabang tia, Christa chu amu ding u ahin. Chuchu hitalouvin eiho chun, eltolna le thanopna, chonset bolna a iman u hi thil khohtah ahin ahi. Christmas asetna jong hi ngaima in ngai hih un lang sei kit nalai le. Thinglhang a akium jin, neolai hon. Pol akipo jin, hall inei lou jongle hall akisah in. Akilam khovah in, ageh loi um in, minu mipa te ho chu pung 10, pung 11 teng ho le in lang ajon tauvin. A imut phat le, alulhu uvin khochang hetapouvin. Achate ho chu hall in ageh loi, pol la ageh khovah loi, khangthah loi, chuchun. Kum khat sun sun hitabang golnop um a tia hi, jalen tah a ilhau chun, chonsetnan ahung valut tauvin, Sodom le Gomorrah chonsetna, jon thanhoina lamin Christmas hi amang tamtah um kit tan. Christmas kiman jeh a, melse tah a, akicheng lou ding lai kichen lou. Ahilouleh, houin, ahilouleh, hall in jong chu, mei in akat lou. Hiche tabang ho, kinah le kinelna, jumjon thanhoi ahilouleh, chate ho dinga character ahung setnau, hiche tabang dinga, bom idopeh khah u ham. Tuni hin, tuchung Christmas hi iti tabang a iman diu ham. Icha inaote ho jong iti ivendoh diu ham. Christmas hi Pathen lungdei banga iman theilou ding u le vang chu Christmas hi man louva jong pha ding ham ti hi ngaidan um nalai. Tuni hin Christmas iman dan u hi phatah in nung vet kit u hitin. Neilou sasa sum le pai tamtah itoh uva. Mi loi khat chu inchen lou chen jong akibang pon. Achate ding agel a, achaten von thah ahin nei ding tia sum kihol a, von thah kichoi jou louva, acha ho jong lungthim nom lou tah a um a. Ahilouleh Christmas fund ding in khat a, ahilouleh mi khat a 800 800 ati le, aman ningkum a Christmas fee jong pe jou lou, tukum a hiche jat chu um kit le, Christmas chu ama a dinga kipana ahi nadem? Ahilouleh Christmas chu ama dinga chu chamna lengpa, kipana ahi nadem? Hiche ho jong hi gel kham tah hin, tuni hin Christmas mandan hi itobang ham? Tuni hin Christmas imandan hi thahsel dep thei ham ti jong hi ngaito dan in. Thil chu ase chu ahipoi, hijongle kipana ahin. Akipa te chun, happy a Pathen in phatthei eiboh nau, sum le pai, inchen louchen eipeh ho jong kiphal ta, tukum chu aneilou, agenthei ahahsa, Christmas fee, ahilouleh Christmas fund pe jou lou um ding o tia, agu thima ikihol uva, ikithopi u ngai tan ahi. Ahilouleh, amaho chapang atam thim in tuchung Christmas hi, acha anaote ho jong ho, sangkhol thah kek, chot athah jong hin dei mai thei inte, tuchung Christmas hi, agu in tin, 3000, 4000, 5000 ham kep u. Gapen. Na thilpha bol chu, Pathen in henante. Tuni hin, tuchung Christmas hi Pathen loupina ding, lhagao langa kiledohna ding, genthei chaga kithopina ding, lungthim kingaitom a, Christmas hi iman ding un Pakai min ikitem u ahi. Chuchu hilouva, Pathen lungdeilou lama, mi toh kinah kinel, kibau, kimitthip, miho jachat teitei ding, miho, ahilouleh, ningkum a jong pelou, tukum a jong. Ahi chu kei insung mong mong Christmas jong man dau hen. Houbung a kona lo ne, nodoh na hi, ti ho. Hiche ho chu Christmas iman diu ahipoi. Tuni hin, neilou chaga genthei ho jong kipah tah a, anei hon jong Christa jal a ikiphal nau phatea podoh a, houbung mite, khosung mite, phatea kimang a, chukit phat le Christmas hung lhung ding kon ahitan, Christmas carol che ho, donation bol hon jong, miten einoise uva, miten eikisat ding uva, Christmas carol donation ibol lou ding un. Mite ho, Pathen helou ho, Christian hilou hon jong, Christian hi nomna aduchat thei ding khop a, tuchung Christmas hi mang dingin. Tuchung Christmas a hi, ipi ithah diu ham, tia boi a, sel ham, bong ham, vohcha ham, thah ding sese a boi lou a, tuchung Christmas a hi. Ken vang kathah ding chu, kiletsahna, ahilouleh, khamna thei, lungthim phalou, chon phalou, umdan phalou, chu jouse chu Christa jal a kathah ding, kadalhah ding, kathisan ding ahi, tia Christmas hi Huhhingpu Jesu Christa kipana chamna lengpa chu nanei a, insung, vengsung, khosung, nang jal a Christmas nomtah mang dingin Pakai minin ikitem un, nabonchauvin Christmas man nom dingin Pakai minin kahin tem e. Ithusei ho jouse Pathen in nabonchauvin phatthei eiboh peh tauhen o.